Аҟәатәи ақәԥаратә зал ахыбраҿы акыр шықәса аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт, аха ус шакәызгьы, еиԥҟьарада араҟа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуан аспортсменцәа ҿарацәа. Азыҟаҵаҩцәа ауадаҩрақәа шырԥылозгьы, рус нарыгӡон. Уи алҵшәа иабзоуроуп иахьатәи аспортсменцәа ари аспорт хкы аҟны иаадырԥшуа аихьӡарақәа. Иҳәатәуп ари аспорт хыбра ишааӡахьоу Урыстәылеи Европеи реиԥш зхы иақәиҭу ақәԥаразы адунеи зегьы иаԥсахахьоу аспортсменцәа хьӡырҳәагақәа. Урҭ раӷьырак иахьа ҳтәылаҟны зхы иақәиҭу ақәԥаразы аспортсменцәа рааӡара зхәы змаӡам рџьабаа рыдырҵоит. Ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара имаҷӡам аспорт пату ақәызҵо, бзиа избо, згәы азыбылуа. Урҭ дыруаӡәкхеит Алиас Сангәлиа. Ахыбраҿы иҟаз, ианыз аниба, аиҭашьақәыргылара игәы иҭеикит, иагьынаигӡеит. Иаҳзаазҵаз ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп хаҭала Алиас Сангәлиа. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп абра ҳаспортшкол аиҳабы Ауарҳал, иаазхәаз дара роуп. Аҟәа имҩаԥысран иҟоуп атурнир, убрахь аҽазыҟаҵара ҳалагоит. Аԥхьаҟа жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы ибзианы рхы аадырԥшыртә ҳанҳәоуп, убра аҽазыҟаҵара ҳалагоит. Аҽазыҟаҵарҭатә зал иазуз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩсгьы иҟаҵатәу аусқәа маҷӡам. Ари аспорт хкаҿы зыда имаҭәам амаругақәа рыла реиқәыршәара аҟны ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны абызшәеи аҵаратә политикеи рминистр Инал Габлиеи абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол адиректор Даур Лакәиеи. Уаҳа сҭахым азал, изегьы аиҿкаара аҭахызаргьы ҟалап, арахь араздевалка аганахьала, насгьы атренерски комната заҳан убрагьы иҟаҵаны иауп, изегьы хәыҷык аиҿкаара аҭахуп. Аминистр Инал Соломон-иԥа уигьы ацхыраара ӷәӷәаны иҳаиҭеит, абри зегьы аиҿкаара заҳан. Ҳаԥхьаҟа изегь ҳазхәыцп. Абарҭ ииуа азалқәа изегь Аҟәамкәа Аԥсынтәыла иҟалар, даараӡа ибзиахон ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ахәыҷқәа иахьа азҿлымҳара аазырԥшуа аспорт аганахьала, убарҭ зегьы асекциақәа рышҟа иныҟәозар, агәабзиара аганахьала, анаркотикқәа ирҟәаҵны ауаҩытәыҩса аҟынтәи абрахь аспорт аагара убриоуп ҵакыс иҳамоу иахьа. Аспортсменцәеи аҭаацәеи азал аҟны имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыбра ҿыцк ирзаҩызахеит, ргәалаҟазаара шьҭнахит. Дара аспортсменцәа ракәзаргьы, ргәы азыҳәан аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Нас абри уажә иаҳбо даара ҳгәы иахәеит. Ари иахьа акәӡам, иацы акәӡам ианалагаз, аха уажә ишаҳбо зегьы ԥшӡаны, ихааны иаарҵит. Ахәыҷқәа рзыҳәангьы, ҳара ҳзыҳәангьы даара иманшәалоуп. Ҭабуп расҳәар сҭахуп абри еиҿызкааз, аус ду ҟазҵаз, ҳазшаз абзиара рзыҟаиҵааит, шәыдысныҳәалоит зегьы. Азал даара исгәаԥхеит, исҭахуп, иҭабуп ҳәа сҳәар ҳарҵаҩцәа, аспонсорцәа зегьы, сара ара даара исгәаԥхеит ишыҟарҵаз. Агәаҳәара сымоуп аҽазыҟаҵараҿы. Иахьа ари ахыбраҟны зхы иақәиҭу ақәԥаразы аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла еихшаны. Араҟа аус зуа азыҟаҵаҩцәа аԥхьара ҟарҵоит аспорт бзиа избо аҿар рхы адырԥхьаларц зхы иақәиҭу ақәԥара. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.